Estoy haciendo aquí un video cortito de cómo cambié ese ventilador porque no me funciona el aire ni el ventilador. No es el ventilador de los abanicos, sino Nissan Murano 2006. Los controles funcionan bien y ahorita les voy a enseñar cuál es el problema. Ya lo quité, solo hay que quitar la guantera. Son 5 tornillos. Solo lleva 3 tornillos. Miren. La ploga, se las voy a enseñar cómo es la entrada para que no batallen, porque no todas son igual. Ahorita les voy a enseñar cuál es el problema. Yo lo saqué ahorita del yonke, pero no es el problema. No voy a cambiar el original que traía para quitarle ese. Ahí ya se lo cambié. Les voy a enseñar aquí la entrada. Solo que no quiero hacerlo muy largo, pero si le entienden un poquito la mecánica, solo lleva 3 tornillos. No se tarda ni 3 minutos para cambiarlo. 5. Pues es acá va arriba en la guantera, se no va ahí. Solo es esa ploga. No está difícil, no hay que quitar esto. Ahorita les voy a enseñar dónde está el problema, que no era ahí. Cuando calentaba poquito el carro era cuando prendía, pero que ya llevaba algunos 5 o 10 minutos corriendo. Tenía que apagarlo y prenderlo, y prendía el aire, pero ese con el taladro lo quita. Aquí está el problema del aire. Atrás trae 2 fusibles. El de arriba, ese azulito que miran abajo, trae otro. El de arriba es el problema, que se calentaba hasta que calentaba el motor, todo el carro. Como a los 10 minutos prendía el aire. Voy a quitarle aire porque está haciendo ruido. Ese sensor está fácil de quitarse. Solo trae unos tornillitos aquí y se afloja. Si no quieren quitar todo esto, todo el plástico, está fácil, solo trae unos seguritos. Si le entienden un poquito la mecánica, no se les va a dificultar. Y este es el del problema, fusible, el de arriba. Si hay una manera fácil de que testeen ese. Cuando esos ya no funcionan, en la entrada de las plogas trae un cablecito, un cable. Le conectan a la pila uno a cada lado que agarre luz y tierra. Y con una pila de estas pueden calar si aquel funciona. Esa es una manera de testear aquel. Pero el problema aquí está, aquí donde les dije, el fusible, el de mero arriba.